Hnub no yog 2016 na, kuv yuav hais tuaj rau me paj neb os. Hnub no kuv yog koj txiv na, es kuv hais ob peb lo lus tuaj rau neb na, me tub Ntxoov Toog thiab me paj. Kuv yog nej txiv na, kuv yog koj txiv Suav Ntshai na, kuv hais no rau koj, hais lub tshiab ces tej zaum neb tsis paub. Es kuv hais rau koj tias ua siab ntuj ntev tu me Ntxoov Toog rau na, ntev ntev lawm. Ces kuv los tsis muaj sij hawm, mob mob kuv sab ceg thiab tsis muaj sij hawm kuv pheej mus kho kho kuv thiab. Ces kuv tsis tau los hais rau neb. Es koj twb laib kuv tus fev lawm, es kuv hais no rau koj na me paj na, koj yog tus kawg tom qab no, kuv hais tsawg tsawg xwb na, kuv tsis hais ntau. Es kuv hais pab los rau neb, neb noj li cas nyob li cas lawm. Es kuv yuav hais daim video no tuaj rau neb na, pub saum YouTube na, tuaj rau neb na. Es me tub Toog, me Ntxoov Toog zoo lawm los tsis tau, ces kuv hais rau neb os mog, es kuv twb muab lub yeem pauj tag lawm na, pauj tas lub yeem lawm. Ces kuv txo qhua neeb mus noj tsiab ces kuv twb tuaj saib neb lawm tib si os mog, seb neb puas noj qab nyob zoo os mog, me tub thiab me ntxhais. Es koj yog tus yau es koj hlub hlub nws os mog, nws tsis muaj poj muaj sev, ces nws nyuaj nyuaj siab, kom nws thov kom nws lub ntuj lub teb pab nws, thov kom yawg thiab pog nkawd mus pov hwm nws kom nws zoo, kom los pom lub ntiaj teb no na. Es kuv tsuas hais me me no rau neb xwb mog. Es tsuas kawg qhov no, yog neb nyob nyob neb ho los txog hnub twg los kuv mam muab ib tug nyuam nyuj, kuv yeej tsis yuav nej cov nyiaj coj los mus yuav nyuj hu neb plig, kuv mam hu neb plig na. Ntev ntev lawm, tau muaj 30 tawm lub xyoo kuv tuaj lawm, neb tseem me me, tab sis nim no koj ntshe twb muaj 25 rau xyoo lawm, tub Toog twb muaj ntshe muaj txog 27 28 xyoo lawm. Kuv hais no rau neb xwb os mog, me tub koj yug tau ib tug tub xwb uas zoo txib koj tus me tub na, yog yus tus tub yus thiaj txib tau, yog cov ces yus txib luag tsis ua na. Kuv hais no rau koj, hnub no kuv lam muab daim kab xev, lam muab daim video no kaw tuaj rau neb, neb me paj koj tshawb ces yeej yuav pom kuv hais rau neb xwb na mog. Ces noj qab nyob zoo nej, kom neb nyob ntshe li dej hu li txhuv, kom 2016 no kom neb noj, khwv kom tau noj tau haus, khwv kom koob neb lub ncauj na. Kuv nyob teb chaws no, kuv yeej tsis mus thov ib tug kwv tug tij qhov twg los noj na. Kuv hais no rau neb, kuv los poob rooj teb no yeej tsis muaj ib tug cev ib txhais tes los puas ib nplooj nyiaj los puas yog cev ib nyuag me pob tshuaj rau kuv li. Kuv peem kuv xwb na. Kuv hais no rau neb mog, noj qab nyob zoo neb na. Lwm hnub peb mam sib ntsib dua lwm daim kab lwm daim video na.